Oh yes, nyob zoo nej sawv daws na, hnub no peb mus de txiv tauj leej, yes. Tsis paub nej hu cas tab peb hu txiv tauj leej, yes. Vam Zoo Za nyaj. He boy. Peb mus na, let's go. No na, peb tuaj txog los txog no no lawm. Txiv, Phooj Laj no. Phooj Laj txog los, yes. Peb muaj plaub leeg, peb mus de txiv tauj leej. Yog ntawm no txiv tauj leej ntau luaj vaiv. Thaum peb muaj kwj ha. Thwm mus kuas nyaj. Camera hơi mờ nhỉ. Đây có nó sẽ có. Cho mình dừng muối ớt. Ne, koj tso ha. Tsob txiv no siab loj kawg. No peb los nram ub los ces peb los txog qhov chaw no. Peb los txog qhov chaw no. Tau txoj kev tiag tiag li. Hav zoov mas ntxiag toj, kab noog twb quaj quaj, quaj li quaj xwb. Tus no ntxim tias muaj chaw tiaj na. Peb tsis mus. Qub qub no. Txoj no ces nyob qis xwb, txoj no nyob siab siab. Oh my god, shit. Hay quá. Peb pab liab no, yes. Koj tus yawm txiv tauj leej no nyob lawm hu cas no? Cô này ở đây có ngã năm nên đi mỗi người một chỗ nha. Koj no yog mus tod ces ib tug mus nram, ib tug mus tom no, ib tug mus tom koj. Lam mus ke tsis poob zog. Tsis mus tom koj tsis lam qab mus tom hauv qub thiaj mus tsob nas ko. Saib no, txiv leej tsw tiag tiag li. Wow. No. Qab tiag tiag li. Qab tiag li zawm. No nej saib lub txiv sab hauv niag liab liab no. Ntxim qab tiag li na. Qab zib tsis qaub li no cov no. Không, mình bảo không phải. Vào game đi. Á đủ đau vãi. Review kênh, review kênh nhà anh à. Review cây quả nhà anh nhá. Có cái này chỉ có 102 thôi. Poob mas tsis muaj cas. Nyuaj kawg, ntau tiag mas. Peb cia xav cov qab, tsis xav cov tsis qab. Peb los mus tsev na, sab tiag tiag li. No peb de deb qhov no, deb qhov no, peb mus tsev lawm. Peb mus tsev na. Yes, ces peb los txog no na. Koj mus tau rau. Peb de lawm qhov, de lawm qhov ua ntawm no. Yes. Puas xav? Koj puas xav? Peb mus tsev na, nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua lwm zaj video, lwm zaj vlog kuv ua na, yes. Nyob zoo.